hku na rai timung, sha-ang wa ai magam lit ni hta e atsawm rai na shanhte ni galaw na me e, violin dum ai, tingse dum ai, piano dum ai kaw na chord i, nang tingnyang de woi awn ai, mahkawn shakawn ai hku na, anhte praise and worship hku na mi rai rai, nang, anhte group song hku na mi rai rai, i yawng shang lawm mat wa ai, anhte ma ni yawng hpe ma, grai chyeju dum sai ngaw, nanhte ni grai chye chyang kunghpan wa nga ai hpe mu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, matut na rai timung, nanhte grau grau na chye chyang kunghpan wa na matu mung, matut na mung, anhte ni bat shagu i, nawku jawng de mung sa rai di na, Karai Kasang a mungga ni hpe mung matut na mung, sharin chyin hkaja la nga ga, ya i nawku hpung gaw galu wa sai, rai timung, nanhte grai myit su na, dung nga ai hpe mu majaw mung, grai arawng la hku rai sai, ya matut na rai timung, jahkring mi bai i anhte ni Karai Kasang a mungga hpe madat la rai di na, naw anhte ni naw shakut sharang dung ga, i anhte hpe sharin ya ai sarama ni yawng hpe ma grai chyeju dum ai hku re ai, i anhte ni gade plan ni gade soi na, gade galaw na ngu rai timung, nanhte kanu kawa ni a ap nawng daw jau ai lam, nanhte ap nawng ai lam, shakut shaja ai lam, ma ni hpe tsawra ai lam n nga ai sha, i galaw ya na masha n nga jang e, gara magam bungli mung byin tai lu na lam n nga ai, dai ni anhte ma ni ndaram ning ai na, chye chyang kunghpan wa ai, ngu ndai lam mung, nanhte sara sarama ni hku na mi mung, ap nawng daw jau ai majaw mung re ai, ngu hpe mung, nanhte mung chye na da na matu mung, bai shadum mayu hku re, yawng hpe mung grai chyeju dum ai, Karai Kasang mung grau na shaman chyeju jaw ya u ga, anhte kanu kawa ni rai timung, nta kaw mung ma ni hpe mung tsam wa jang mung, i galoi mung nanhte ni ang ai hku na, grai shakut lawm nga majaw mung, nanhte kanu kawa ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re, ngu na mung, tsun dan mayu ai, hpa lam hta e timung ndai sharin achyin ai ngu lam ni hta gaw, anhte kanu kawa ni, sharin ya ai ni, i anhte yawng ta gindun na, galaw sa wa yang chyu sha she, awng dang ai lam lu la na re, ngu hpe mung, anhte galoi mung myit dum da mai na lam re ai. Ya dai ni gaw, mungga ga baw hku na gaw, Karai a man, masha a man hta myi man pa ai, ngu ai i, ndai Luka laika daw kaba 2, kaji 49 hte e 52, grau na gaw ndai kaji 52 hta e tsun dan da ai lam dai gaw, keynote n ga le i, madung, anhte matsing gun la na lam re ai, ngu hpe mung chye na shangun mayu hku re. Mayat anhte kashu kasha rai nga ai, hpau yam brang seng ja hti mat wa sai hte maren, Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa nga ai, da i, English hku gaw, Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. Nga i, Karai Kasang a man hta mung, masha a man hta mung, myi man pa ai, nga i, anhte favor ngu ai i, English Chyum laika hta gaw favor nga lang ai i, Jinghpaw Chyum laika hta gaw myi man pa ai nga, anhte Myen Chyum laika hta lang tawn da gaw, myen na ya i, Karai Kasang man hta e myi man lu ai, ngu ai lam re hpe e anhte chye lu ai. Jang gaw anhte ndai favor ngu ai ndai hpe e, dictionary kaw e tsun da lam gaw hpa baw tsun a ta nga jang gaw da, friendly regard shown towards another, especially by a superior, or the state of being approved of, nga i. Kaga masha langai ngai hpang de e, myen lata jaw ai, i, ndai myi man jaw ai lam, superior ngu gaw, i, grau na tsaw ai masha ni hku na me e, lahta de na ni hku na, i, myi man jaw ai lam re ai, da i, bai na mung, the state of being approved of, nga i, ndai, dai wa hpe, dai jan hpe e, i, galaw ai lam ni hpe e, approve galaw ai, i, hkap la ya taw nga ai, kaja ai, good ai, i, good job, ngu ai hku na approve galaw ya ai lam re ngu hpe e, anhte mu lu ai. Ya anhte Chyum laika hta e favor ngu ndai hpe e, ndai Mari hpang de e, lamu kasa shi shawng nnan du sa wa ai hkying ten hta e, Mari hpe tsun ai i, ndai Luka laika daw kaba 1 kaji 30 hta e, ndai lamu kasa gaw i, "You are highly favored," nga i, "You are highly favored," nga, anhte Jinghpaw Chyum laika hta gaw, nang gaw Karai Kasang a man hta e a lu ndai, nga i, a lu ndai. Myen Chyum laika hta gaw, ဘုရားသခင် ရှေ့တော်၌ မျက်နှာရပြီ, nga i, Karai Kasang a man hta e myi man lu ai, a lu ai, jan tai ai, dai wa tai ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Jang gaw, dai ni anhte myit yu na lam gaw, Karai Kasang a man hta e myi man lu na matu, myi man pa na matu, anhte hpa baw ni galaw ra a ta? I, Masha man hta mung myi man pa na matu, anhte hpa baw ni galaw ra a ta? I, galaw ra lam lama ma gaw nga sai ga ra nga, majoi joi gaw nang myi man n pa wa, i, nang e kalang ta she hte rau myi man pa na matu gaw n rai nga. Lama mi a majaw, nang galaw ai lam lama ma a majaw, i, Karai Kasang a man hta mung nang gaw myi man lu ai, myi man pa ai, nang galaw lam hpe Karai Kasang gaw approve galaw ai. I, bai na masha hte rai timung, masha man hta mung, nang gaw myi man pa ai ngu jang gaw, masha ni man hta mung, nang galaw lam ndai gaw myi man lu ai lam hpa ni tai ai ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Jang gaw ya anhte myit hti mat wa ai Chyum laika hta e, anhte bai yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw da, ndai hpaji byeng-ya kunghpan wa nna da, gawng shingyan galu kaba wa nga ai, nga i, gawng shingyan galu kaba wa nga ai. Karai Kasang man hta mung myi man pa ai, masha man hta mung myi man pa ai, nga. Ya dai ni, anhte dai ni na aten zawn zawn na i grai yak hkak ai, grau na gaw, ya anhte gaw mungkan hta e kaba ai, dik ai, ngu ai mungdan kaba kaw e sa na anhte nga lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai. Rai timung, dai ni anhte yawng chye hte maren, ning re ai mungkan a tsaw dik htum ai shara kaw anhte nga taw nga ahkying ten hta, anhte kashu kasha ni hpe mung, anhte shangai shaprat, shangai dat ai gaw loi ai. Rai timung, shaprat na, shapan na matu gaw, anhte ni grai yak nga ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Anhte grau na gaw i ya, ndai asak, ndai teenager ngu ga le i, asak le ram wa sai, asak 13, 14, 15 ning i, ndai 10 ning jan hpang daw de na ni hpe htam gaw, grai na anhte ni yak mat wa ai, ahkying ten ni law mat wa ai. Anhte kanu kawa ni, shanhte hpe e nayi hkum hkum mali yu lu na matu, aten ni anhte ni n jaw mat wa lu ai aten hta e, grai na anhte a matu yak hkak ai lam ni nga ai. Kalang ai myit yu gaw hpa baw myit yu ta nga jang e, ndai anhte chye ai i, ndai surrogate galaw ai i, surrogate mom ngu gaw, bai anga i kawun aloi, anga kawun re ga rai nga. Jang gaw, lam amyu myu a majaw i ma shangai ma gun na matu yak hkak ai ni gaw, masha kaga wa hpe e gumhpraw law law jaw nna me e, i, tinang a ndai kashu kasha hpe e gun ya na matu na, i, ndai hpungtang hpaji hte shanhte ni dai kaw, dai jan kaw e galaw ya. Shaloi gaw, dai, i, ndai ma gun ya num jan ndai mung, i, grai na shi gaw lu ai sha kaw na hkawt grai sadi ra sai hku rai nga. Hpa majaw jang gaw, shi kan na ma ndai gaw, shi ma n rai nga. Shi gaw, i, shi hpe shap na she ma ndai hpe masha kaga wa a matu shi gun ya taw nga. Shi kasha n re nga timung, shi gaw lit nga taw nga. Dai hpe e shi dai majaw tsa ni lu ai baw ni lu sha mung, majoi sha baw mung n mai i, myit ai kaw na hkawt tinang gaw grai rai na myit mung stress n nga hkra i, amyu myu rai na ndai tinang gun tawn da ai ma gaw affect n byin na matu, ndai gumhpraw jaw na shangun tawn da ai, ndai ni a i ra ai hku na hkamja lam ni grai sadi na nga ya ra hku rai nga. Ya dai ni kalang lang anhte ni, anhte a kashu kasha ni hpe anhte ni gaw n dum ai dai rai nga. Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte a kashu kasha ni hpe e, anhte hpe e, jaw tawn da sai ngu gaw, i, ngai hte seng ai, ngai na, i, n rai nga. O, Karai Kasang gaw anhte kashu kasha, shi a kashu kasha hpe e, anhte hpe e, jaw tawn da na me e, ndai ma, ndai hpe e, anhte ni gaw shakung shapan na matu, anhte hpe lit jaw tawn da. Tinang a kashu kasha hpe nga jang kalang lang gaw, anhte ni gaw loi nau nau n myit yu lu ai, ya ga shadawn i, ndai htaw Myen mung kaw na ma rai rai i, grai ja gumhpraw lu su ni, grai anhte ma hpe e, nang na nta kaw sa ap tawn da na i, anhte ja gumhpraw ni shagun tawn da na me e, ndai ma hpe e, America mungdan kaw jawng laika hpaji ni mung sharin ya na matu, nang hpe ap da ai, ngu jang e, anhte grai lit kaba dum ai, i, grai lit la la dum ai. Hpa majaw, ndai ma kaning kana rai na, mai mat wa kun, amyu myu rai jang e, htaw sumtsan de na kanu kawa ni hpe, i, anhte ni gaw myit na, tinang a lit langai hku na, anhte ni gaw dai hku chye mu ai. Anhte a tinang a kasha hpe nan rai jang gaw, Karai Kasang gaw ndai kashu kasha ni hpe anhte hpe e ap tawn da nga ai, ngu ai, ndai hpe e anhte ni gaw n dum ai, i, n dum ai. Dai rai majaw gaw, manu n shadan nna, manu n shadan ai gaw n re timung, anhte ni lit hku na, anhte dai ram n mu mada lu ai. Ya dai ni, anhte kashu kasha ni hpe e, ndai sharin la lu ai mungga, Luka laika kaw na anhte hpa baw ni hku na anhte ni sharin la lu a ta? Ndai ma, ndai ni hpe e, Karai Kasang man hta myi man pa ai kashu kasha ni tai wa hkra, dai ni, anhte kanu kawa ni hku na, gara hku anhte myit dum mai a ta nga jang e, nambat langai hku na gaw, anhte gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu kawa ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai dinghku ni anhte tai ra ai. Ya anhte Chyum laika hpe e, ndai shawng daw de hti mat wa yu shaloi, daw kaji 41 kaw e hpa baw mu lu ta nga jang e, shi a kanu yan kawa gaw da Shalai wa ai poi ten du jang, shaning shagu Yerusalem mare de sa ma ai da. Ya Israela masha ni hpe e, Karai Kasang gaw, shanhte a asak prat hta e poi kaba masum nga ai. Ndai poi ndai hta e shaning shagu sa du shang lawm na matu e tsun nawn da. Dai gaw, langai mi gaw Shalai wa ai poi rai na, lahkawng gaw hpa baw ta yang gaw, bat sanit poi nga ai i, dai ma, bai na masum gaw sum poi nga i, ndai gaw unleavened bread nga i, Passover mung nga mung tsun ai, Festival of Weeks nga mung tsun ai, bai na langai mi gaw Festival of Tabernacle nga i. Jang gaw, ndai poi ni ndai hta gaw, Israela kaw na kasha, la kasha ni gaw, n sa lung n mai rai nga. Re re majaw gaw, ya ndai Mari yan Yawsep mung, Karai Kasang a matsun gaw, ndai poi ndai hta sa lung ra ai, ngu nna tsun nawn da i, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 16, kaji 16 kaw e tsun nawn da. Israela la kasha ni yawng gaw ndai poi kaw e sa lawm ra ai, nga re majaw gaw, shaning shagu ndai Shalai wa poi ndai kaw e sa du shang lawm ai da, ya Yesu mung dai kaw hkan nang ai hku rai nga. Grau na gaw, ndai Shalai wa ai poi ngu gaw, shanhte a Yuda masha ni a labau hta gaw, grai na i manu dan ai ahkyak lamik laman aten langai mu rai nga. Sanit ya tup Yerusalem kaw galaw ai. Jang gaw, htaw sumtsaw sumtsawn ga hkan na ni, ni ai hkan na ni mung yawng gaw, i dai poi de e sa na, sanit ya tup tup shanhte ni sa du nna, nawku daw jau ai, i sa du lawm ai. Dai gaw, o, Israela ni gaw, ndai Egutu mung kaw e, mayam shaning 430 ning daram, shanhte ni mayam yam lai wa kaw na lawt lu wa ai hpe e myit dum nna me e Karai Kasang kaw shanhte chyeju shakawn ai hpawng rai nga. Jang gaw, ya ndai kaw e, dai kaw e, kanu yan kawa gaw, Karai Kasang dai hku matsun nawn da re majaw gaw, nawku daw jau lam kaw sa ra ai nga re re majaw gaw, kanu yan kawa mung shaning shagu sa ai da. Ya dai ning sa ai aten hta gaw da, hpa baw re ta nga jang e, daw kaji 42 kaw bai rai jang gaw, Yesu gaw asak 12 ning rai sai da. Yesu mung asak 12 ning rai sai re majaw gaw, dai poi de e, shanhte a htung nga ai hte maren, woi sa sai nga. Ya, Yuda ni na htung kaw gaw, ma gaw asak 12 ning du sai nga soi ten hta, ya dai ni ten du hkra rai timung, shanhte gaw hpa baw galaw ta jang e gaw, bar mitzvah nga i, bar mitzvah ngu gaw, son of the commandment nga ga rai nga, son of the law i. Ndai ma ndai gaw asak 12 ning hpring sai re re majaw gaw, ma ndai gaw, i, shi a lam asak hkrung lam gaw, adult de, i, kaba ai salang pang de shi gaw du sai. Dai lachyum rai nga. Dai re majaw gaw, ndai asak 12 ning hpring ai hpang e, shanhte ndai hpe e, grai na, nung masha ni mung, la kasha ni mung, i, shanhte dai hpe e, manu shadan nna, ya dai ni ten du hkra shanhte dai poi hpe galaw ai. Htaw, Yesu pyi rai n shangai ai aten kaw na, i, dai bungli ndai hpe e shanhte galaw ai hku rai nga. Jang gaw, dai kaw e, Madu Yesu Hkristu mung shi gaw asak 12 ning rai sai re majaw gaw, dai poi hta e shi hku na sa du ai. Naw kaji ai aten hta gaw, dai hta naw kaji ai aten hta gaw, kanu ni, kawa ni hku na me e, grau na gaw, kanu ni gaw, nta kaw chyum mungga ni hpe sharin ya ai, i. Dai hpang asak 12 ning hpring sai kaw na gaw, ndai ni gaw, salang hku na shanhte hpe sawn sai re majaw gaw, shanhte a tara htung, nawku htung ni hta e masat tawn da ai, htung tara ni, i, lusha gam ai zawn re baw, akyu hpyi ai, lata kashin ai nga baw ni, dai zawn re htunghking ni, alai alen ni hpe e shanhte gaw, hkan shatup salang hku masat sai re majaw gaw, dai lam ni hpe shanhte hkan galaw ra mat wa sai. Shanhte hpe e salang jahpan de bang sai ga rai nga. Dai re majaw gaw, ya Yesu mung ndai kaw e, ndai shanhte a nawku htung ni hpe e, i grai na dai hku shadik shatup ai aten saku mat kung ga le i, dai de rai mat wa sai re hpe e, anhte mu mada lu hku re. Rai jang gaw, ya ndai kaw e, anhte myit dum da lu na matu gaw, ndai Yesu a kanu yan kawa rai nga ai, Mari yan Yawsep hku na mung, Karai Kasang a man hta shanhte gaw galoi mung sadi dung nna me e makam masham hta e nga ai ni re re majaw gaw, ning nga na Karai Kasang matsun tawn da ai, Yuda ni a nawku htung tara ni hpe e shanhte hkan nang hkan sa na, tinang a kashu kasha ni hpe mung galaw ging ai htung lailen ni hpe e shanhte sharin mat wa ya ai hpe e mu mada lu ai. Ya dai ni anhte a kashu kasha ni gaw, anhte kanu kawa ni gara hku rai nga ai hpe e, shanhte yu la taw nga ga rai nga. Yu la taw nga ai, Karai Kasang a mungga hta e shadum sharin tawn da lam ni hpe e hkan nang hkan sa nga ma kun? I, aw, grai pu ba rai timung, nawku ten du sa nga jang e, nawku shakut sa ai. I, zuphpawng ni nga jang e, shang lawm nga ma ai kun? I, grai n kam ai rai timung, shakut nna me e, ndai gaw, anhte gaw shakut ra ai magam bungli re ngu na, Karai Kasang a mungga hpe e madat mara ai hte, nawku lam ni hta e anhte ni shang lawm nga ai kun? Dai n rai mung, i, anhte ni hku na grai aput apai nga na shang lawm taw nga ai kun? I, kaja wa myit masin kraw lawang mahkra hte anhte ni gaw Karai Kasang hpe ap nawng daw jau mayu hte shang lawm nga ai kun? Anhte ma ni yu la taw nga ai. I, anhte she n dum shami re timung, anhte ma ni yu la taw nga hpe mu lu ai. Ya, Yesu mung shi gaw asak 12 ning hpring sai re majaw gaw, ya dai ten hta gaw shanhte a nawku ai gaw, ndai shinggan daw de gaw, ma ni hte e kanu ni gaw shinggan de dung ra ai ten rai nga. Kaba sai ngu ai asak 12 ning lahta ni gaw, ndai gaw, shanhte hpe gaw, i, adult hku na, salang hku na masat sai re majaw gaw, htaw inner circle ngu ai, i, kata gawk de e shanhte gaw shang na nawku lu sai. E jang gaw, Madu Yesu Hkristu mung dai kaw e shang na, i, kaga ni nawku daw jau hpe mashe n yu la nga dawng, dai ni anhte ma ni mung nanhte kanu kawa ni gara hku nawku nga kun, yu la nga ma na re. Shaga chyu shaga taw kun, shinggan de chyu tsap hkawm nga kun, i, anhte kashu kasha ni nanhte nawku daw jau ai mahkawn shakawn ai lam ndai ni hpe n dum shami ma ni shaga taw nga nga timung, anhte ni kasha ni ma ni yu la nga ma ai. I, anhte she he n dum ai rai timung, ma ni yu la taw nga. Dai rai majaw, dai ni anhte a nawku hpung kaw na, i, kanu kawa ni tai nga ni, dinghku kata kaw na kanu kawa ni, i, anhte hpung jawng sara sarama ni, anhte ni gaw ma ni a matu, anhte ni gaw role model, i, kasi tai na me e, nawku ai ngu gaw hpa baw re ai, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai ngu gaw hpa baw re ngu hpe e, anhte ni nan madun nga ra ai. Jang gaw, Yesu hpe mung, Yesu mung dai zawn re environment nta kaw e shi gaw kaba wa re re majaw gaw, dai hpe bai yu yang e, Mari yan Yawsep mung gara hku na chye la nga a ta? I, dai ten gaw Sunday school ngu mung nga mung n rai, i, gara hku chye la a ta? Ya anhte ni ndai ningpawt ninghpang laika kaw e anhte yu dat ai shaloi ahkying ten hta e, Abraham hpe e Karai Kasang gaw tsun ai, Ningpawt Ninghpang daw kaba 18 kaji 19 kaw hpa baw tsun a ta jang e, kaning rai nme law, Abraham a lam Yehowa tsun da ai ga ndat hte maren, shi hta shadik lu hkra da, Yehowa a lam hkan nga nna, dinghpring ai lam hte tara tengman ai lam hpe shatup lu na matu, Abraham gaw shi a kashu kasha ni hte shi a dinghku na ni hpe shi hpang hkan nang nga mu ga nga, shi hkang na ga ra ga ai gaw, ngai chye da we ai, nga i. Ya anhte ndai Jinghpaw Chyum laika hta hti yang e, grai kahtap gala zawn gaw nga rai timung, English Chyum laika hta e hpa baw tsun da ta jang e, "For I have chosen him," da Abraham e tsun ai. "I have chosen him." Shi hpe lata la sai da, "so that he will direct his children and his household after him." Abraham gaw da, shi a kashu kasha ni nta kaw nga lawm ai ni yawng da i, shi zawn nna, dai ni hpe shi gaw, he will direct, i, shading sharai na ra ai, lam woi na ra ai. Hpa baw a matu ta jang, to keep the way of the Lord. I, Karai Kasang a lam hpe e hkan nang lu na matu, by doing what is right and just. I, jaw ai lam hte dinghpring ai lam ndai ni hpe e hkan galaw ai hku nna me e, Karai Kasang a lam hpe e da, nta masha ni hpe woi lu na matu, Abraham hpe Karai Kasang gaw lata da sai da, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him da. Karai Kasang shi hpe e jaw da sai ga sadi ni, ga shaka ni, oh, na a amyu hpe e, amyu kaba shatai na, taw lamu kaw na shagan ni zawn na shalaw jahtam na, zaibru jang na zaibru ni zawn na shalaw jahtam wa na, Karai Kasang ndai ga shaka ai amyu kaba shatai na ngu ai promise ndai hpe e dik tup na matu gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe, na a dinghku nta masha ni hte na nta masha ni hpe nang Karai Kasang a lam sharin ya lu na yaw, ngu na tsun da lam re da. Ya dai hpe e, Abraham gaw dingyang generation after generation, kashu kasha, shu mashi, shu masha yawng e sharin mat wa. Chyum laika sharin chyum jawng ngu mung n nga ai, Sunday school ngu mung n nga, ya dai ni Sunday school ngu mung hpa baw tang a jang gaw, oh, nnan byin wa gaw, nau matsan nna ma ni jawng n lu sa ai, ma ni hpe e matsan dum nna me e, laika sharin ya na matu, laban shani she bungli rau nga gaw, asak 14, 15 ning ni, Monday to Saturday bungli galaw ra ai, aten England ga gaw. Laban shani sha bungli n sa rai ngang gaw, jawng gaw bai n lu sa jang gaw, Sunday hta sharin ai jawng kaw e, laika sharin ya kaw na, Sunday school nga na pru wa. Chyum laika sharin ya kaw na, dai zawn re sharin ya nhkan e pru wa gaw, dai ni kaw na chyam ra mat wa. De shawng kaw gaw, kadai mung tinang a kashu kasha ni hpe tinang hte sharin ai, dinghku hta sharin ai rai nga. Ya dai ni anhte Sunday school nga sai, Karai Kasang a chyeju re. Ndai gaw anhte a matu, anhte hte ma ni sharin na gaw, anhte hte n seng sai, ndai gaw Sunday school sara ma ni a lit she rai sai ngu na anhte n mai tsun ai. Ndai gaw bai kahtap jat nna lawm wa ai program ni she re. Madung gaw dinghku kata hta anhte ni hku na, kashu kasha ni a man hta anhte gaw, anhte nan nan Karai Kasang a man hta e hkrit hkungga ai ni re, Karai Kasang a man hta e Karai Kasang matsun dan da ai mungga hku na asak hkrung ai ni re ngu hpe, anhte kanu kawa ni nan nan anhte sharin ra ai ngu hpe e, anhte myit dum mai ra, lu mai ra hku re. Dai rai majaw gaw, anhte a kashu kasha ni gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kun dinghku hta e garu kaba wa ra na ra hpe e, anhte galoi mung myit dum ra ga ai. Lahkawng hku na gaw anhte hpa baw mu lu ta jang e, Madu Yesu Hkristu hta Karai Kasang a mungga hpe e sharin achyin mayu ai myit katu ai myit rawng ai hpe e, anhte hti lu ai, daw kaji 43 hta e. Ya ndai poi gaw ngut sai da, ngut sai jang gaw yawng gaw i, boi tsing na wa sai le i, ya anhte, ya hte summer ten hta, anhte Maryland de e sa le, yawng sa, poi ngut jang gaw yawng bai nhtang wa. Kai Yesu gaw i, o de manang ni hte rai nga kau a, nga kawa mung n chek sa, kanu mung n chek sa i, lani sat, o, hkrun lam hkawm ngut sai, yung he, shana du wang she tam yung gaw n mu i. Ya gaw, Yesu gaw asak 12 ning jan wa sai nga jang gaw, shingdu de mi rai nga kau a i, hpa majaw law malawng gaw, shanhte gaw sa sai nga sing gaw, yawng jinghku jingyu ni, nta masha mayu dama ni i, Chyum laika gaw tsun nga, mayu dama ni hte rai nga kau a nga i. Jang gaw lawng lawm ai, yawng mung i, dai hku shanhte gaw le dan hte ngu ga le i, dai hku na e, sa ai shara rai nga gaw, shani, nhtoi sat mali manga sa ya sa na sa ai hkrun lam rai nga. Jang gaw lani mi ting hkawm mat wa hpang she ngu yang gaw myit yu sanu i, anhte yang gaw gade she ka-un na i, pawt nan nga na rai nga. Kanu mung shawng de rai kau a, kawa mung i, hpang de kawa hte rai kau a nga lapran gaw, mye tam yung gaw n mu sa. Kalang bai nhtang, htaw Yerusalem de kalang bai nhtang, 3 ya tup ndai Yerusalem gaw hkan tam ai hku rai nga. Shara shagu ndai asak 12, 13 ning re ni chye nga na shara ni hte n rai sadawng, nawku jawng de sa tam na ngu gaw kadai n myit yu sai i. Tam yu, tam jin shara shagu, tam ngut re hpang she, nawku jawng kaw sa du reng gaw, daw kaji 46 hte 47 Luka laika daw kaba 2. Dai gaw hpa baw sa tsun a ta, jang e. Ya 3 ya na wa sayang she da, dai nawku htingnu kata, sara ni a ka-ang e shanhte a ga madat la nna, shanhte hpe jasan let dung nga ai hpe shan sa mu ma ai da. Shi a ga na mana ni gaw, shi a myit kung ai hpe mung, shi htan ai ga a majaw mung, mau nga ma ai da. Ya, shanhte ndai byin ai byin chye gaw, ndai poi 7 ya ting ngut sai. I, ngut jang gaw, dai shaloi gaw, nawku ngut ai hte, nawku ku ai hte, hpa hte re gaw, aten n nga she n re i, nawku ngut ai jang she, dai aten na sara ni da, ya, dai ni na hku nga jang gaw, Chyum dak kasu kaw na PhD lu tawn da sai theologian ni madang rai nga, kaji kajaw ni n mai. I, grai hpaji chye sai sara ni, Chyum laika ninghkrin kaba ni hku na gaw, grai ya anhte lang marang she hkrum ai gaw, hkrum ai ten hta gaw, Karai Kasang a mungga ni hta anhte ni jawm hkaja yu ga, jawm sawn sumru yu ga nga na, re nga ai gaw, Yesu wa gaw dai gaw, shanhte lapran gaw sa nga nga ai da. Masum ya tup da yaw, masum ya tup kanu kawa ni wa mat ai, gara hku na ngam di ngam ai kun gaw n chye le i, poi n ngut shi mi shadu na Yesu mung dai nang mung, dai aten she ahkun ye i, shi san mayu ni san la na nga na, dai aten hpe la taw mung n chye i, jang gaw kanu kawa ni nta rai zing nna, wa na matu hkyen ai mung n dum sai rai na rai nga i. Dai kaw sa na me e, dai kaw salang ni hte she lapran kaw shi grai rai na, sa madat la, sharin la, hkaja la, shi mung bai tsun, shi chye na hpe bai tsun. Asak 12 ning, yaw, 12 ning. Ya dai ni anhte tsun yang gaw, oh, Yesu gaw, shi gaw Karai Kasang a kasha rai nga mi gaw, Karai Kasang she re gaw she chye kau a, nga i. Ya ndai gaw anhte ni grai chye na ra, alang lang mung anhte ni tsun nga i. Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang, shinggyim masha re ai, Karai Kasang mung re ai, rai timung, shi gaw shinggyim masha hta hku na shi asak hkrung nga ai aten laman hta gaw, shinggyim masha zawn na shi sa nga ai aten rai nga. Dai majaw shi a matu mung learning process ni galaw ra, sharin la taw nga ra ai lam hpe anhte myit dum ra mai ai. Jang gaw ya dai kaw e masum ya tup tup shi n lu n sha gara hku lu sha chyawm gaw, Chyum laika kaw ma gaw n tsun ai le i. Ya dai ni anhte ma ni na yi wat sharin yang, kalim wa ai, n dang hkam ai, n tsun lu, anhte ma ni hkum katsit kaw kaba ni mung, loi dung na wa jang e kalim wa ai hte myit n lawm ai hte i. Masum ya tup tup ndai Chyum laika sara ni, dai ten na doctor ni, PhD lu tawn da ni hte e, Karai Kasang a mungga hpe e, sharin la nga ai da, sa madat hkam la nga. Katu ai, Karai Kasang, shi a Karai Kasang a mungga hpe shi chye na la mayu ai, sharin la mayu ai, nta hta Yawsep Mari ni sharin la ai hta lai dawn jan na, shi grau chye mayu ai. Shanhte kanu kawa ni n chye sang lang dan sai lam hpe e, ndai sara ni hte hkrum ai ten hta shi san la nga, shi mung shi chye na lam hpe shi tsun dan ai shaloi, mau ai da, mau ai da. Grai na ndai 12 ning asak ma langai a Karai Kasang a mungga hpe katu ai myit, ndai gaw anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, shi a sharin, hkaja mayu ai myit ndai lam ndai hpe shi katu ai majaw mung, ndai kaw e shi sa na, sa du sharin chyin hkaja la nga ai hpe e anhte mu mada lu ai. Bai na lahkawng hku na gaw anhte hpa baw naw ahkyak ai lam hpe naw sa mu a ta, nga jang ai. Dai kaw sa du nga ai, Chyum ninghkrin sara kaba ni rai timung, i, oh, asak kaba baw hpraw, nhka mun hpraw sai ni rai nga. Dai zawn re ai ma matik matak asak 12 ning sha re ai wa shanhte makau kaw sa dung ai ngu na mung n sawn la ai. Shi zim rai na madat hkam la na jung i hkam la taw nga. Oh, ndai anhte sponge ni i, ndai yemyuk ni kaw hka tsim dat jang, tsing shang mat wa hpa, azim rai na myit hpe e maju jung na me e, lu chup la hte ram chup la lu na matu shi hkaja la taw nga. Dai kaw e kaba ni mung, i, ma re ngu timung, atsawm atsawm e shi san ai hpe htai ya dan ai, i, tsun dan ai. Shi tsun dan ai hpe mung shanhte ni mung madat la nna mau taw nga. Ya ndai gaw anhte kaji ai ni hte kaba ai ni a lapran kaw na matut mahkai lam ndai mung ahkyak nga ai, ngu ndai hpe i, anhte myit dum lu ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni nta kaw rai timung, asak kaba sai kaji kawoi ni, i, tinang a kashu kasha ni hpe e, ma reng, ma reng ngu na anhte ni kabai da na lam n nga i, ma ni hpe e anhte ni n gyin hka ai sha, anhte sharin ya na matu mung ahkyak nga ai, ngu hpe e anhte myit dum lu hku re. Jahtum hta e, masum hta e gaw hpa baw bai mu mada lu a ta, nga jang e, ndai kaw e, Madu Yesu Hkristu gaw da, shi chyawm gaw shanhte hpe hte rau yu wa nna, Nazaret mare de du wa ai da, shan a npu e mung taw, shi taw nga ai da. Oh, mi yet i Chyum laika ni hpe grai na chye chyang ai ni hte na dung na bawng ban nga ai 12 ning re ma, kanu kawa hpe kalan kasan n galaw ai, rebellious n galaw ai, kanu kawa npu kaw e taw nga ai da, i English hku na gaw hpa baw tsun da ta nga jang e gaw, he was obedient to them da. Kanu kawa ga hpe e madat mara ai da. Ya dai ni Madu Yesu Hkristu galaw dan ai kasi kaja ndai gaw, dai ni anhte ni yawng yu la mai ai kasi kaja re. Kanu kawa ni a npu kaw taw na me e, kanu kawa ni tsun ai ga hpe e, tsun ai ga shagu gaw anhte na ra ai ga rai yang she rai na, i, jaw ai mung rai na, kalang lang n jaw mung rai na, rai timung, kanu kawa hpe bai rebellious galaw ai, kanu kawa hpe anhte ninghkap ai, i, n madat n mara ai, anhte ni kawng madun mayu ai ma ni n re ai. I, Madu Yesu Hkristu gaw dai n re hpe anhte myit dum mai ai hku re, kanu kawa npu hta e shi taw nga ai da. Daw kaji 52 hta, Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man hta mung, masha a man hta mung, myi man pa wa nga sai, nga. Ya dai ni, anhte ni, i, anhte myi man pa ai, ngu lam hta, English Chyum laika hta myit anhte hti mat wa shaloi gaw, Jesus grew, nga i, kaba wa ra ai, kunghpan wa ra ai, kaba wa ra ai. Ya dai ni, anhte ma ni hpaji sharin mat wa yang, hpungtang hpaji hta mung anhte ni chye ra ai, galu kaba wa ra ai. Physics hta mung anhte ni chye chyang galu kaba wa ra ai, kunghpan wa ra ai. Chemistry hta mung, psychology hta mung, i, literature hta mi n nga, i, language hta mi n nga, anhte galu kaba kunghpan wa ra na lam ni law law nga ai. Tim Chyum mungga hta tsun da gaw, Madu Yesu Hkristu gaw da, Karai Kasang hpe, hpaji byeng ya hta, wisdom hta, he grew in wisdom, wisdom hta e galu kaba wa ai da, hpaji byeng ya hta e galu kaba wa ai, nga re re majaw gaw, wisdom, hpaji byeng ya ngu hpa baw ta? Hpaji byeng ya ngu gaw, anhte chye tawn da ai, anhte a knowledge ndai ni hpe bai apply galaw ga rai nga. Apply galaw ngu shaloi mung, ndai apply galaw gaw, anhte a wenyi lam hte seng ai lam rai rai na, dai n rai mung, anhte a, i, emotion, feeling hte seng ai lam ni ma rai rai, i, machye machyang hte seng ai lam ma rai rai, ndai anhte intellectual ni mahkra gaw, chye lam ni mahkra gaw, Karai Kasang hte anhte ni gaw jaw ang ai hku na, align byin taw nga ai hku na, chye asak hkrung ai ndai gaw wisdom re ai. Nang chye tawn da ni grai law rai timung, na a asak hkrung lam ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai hku, Karai Kasang a man hta jaw ang ai hku n rai yang gaw, nang knowledge gaw lu nga ai, rai timung, wisdom n lu shi nga ai. Ya Chyum laika hta e tsun da gaw hpa baw ta? Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw da, hpaji byeng ya a npawt re ai da. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu gaw, hpaji byeng ya ni a npawt re ai da. Nang mi grai chye chyang ai hpungtang hpaji kaba n rai yang mung n rai na, rai yang rai na, rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit rawng ai ngu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu ndai lam ndai gaw, hpaji a npawt re ai da. Dai ni anhte ni grau na i ngai mung, Karai Kasang hpe i hkrit hkungga ngu gaw, anhte kaja wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga nngai law, ngu na, ngu ai nayi manit mi pyi atsawm n nga yu ga ai, i. 1 minit hkum tsun u, second bai pyi, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga na ngai asak hkrung nngai law, ngu gaw pyi n nga ga yu ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw, da, hpaji byeng ya npawt re ai, da. Bai na, Jesus grew in stature nga i, hkum gawng shingyan galu kaba wa i, hkum gawng shingyan galu kaba wa ngu gaw, kaja wa anhte gaw ma chyangai rai yang mung, ma chyangai kaw na kaba wa ra le i, ma chyangai kaw na wa hkawm ni hkawm wa na, hkawm wa kaw na kagat chye hkawm sa wa na, dai hpang gaw i, teenager ni tai wa na, anhte kaba wa ra i. Ya hkumhkrang ngu shaloi gaw, anhte hkumhkrang ngu hta gaw, myit masin nga ai i, ndai hkumhkrang ngu nga ai, anhte a machye machyang, mind i, soul i, bai na anhte a ndai emotion ngu ga le i, myit, anhte a heart i, dai Tara Jahprang laika daw kaba 6 gaw tsun nga, na a Karai Kasang Yehowa hpe da, na a myit masin mahkra hte i, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra u da. Tsun mayu gaw, anhte hkumhkrang, the whole, your whole thing i, nang ngu ai na a hkumhkrang mahkra ndai hte, Yehowa hpe mahkra hte, dai ni anhte nayi manit langai mi pyi anhte Karai Kasang hpe anhte myit masin kraw lawang mahkra hte, n-gun atsam mahkra hte mung n tsawra ga yu shi ga ai law, n tsawra ga yu shi ga ai. Nawku jawng she pungman anhte sa ni rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai 1 minit pyi atsawm anhte n nga ga yu ai. Dai ni rai nga ga ai. Chyum mungga hta Madu Yesu Hkristu gaw da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai mungga, shi a wisdom hta e shi gaw galu kaba wa ai da. hkumhkrang gung shingyan hta galu kaba wa ai nga. Dai ni, anhte ni, anhte a kanu kawa tai nga ni, dai ni grau nna ndai hpung jawng masat laban hta e tsun mayu lam gaw, dai ni anhte kanu kawa ni gaw, anhte ma ni Karai Kasang man hta myi man pa ni tai na matu, masha man hta myi man pa, Karai Kasang a man hta myi man pa sai wa gaw, masha man hta myi man n pa na ngu gaw, htung pyi n nga i. Nang Karai Kasang hpe grai hkrup hkang sai ya kalang lang anhte law law bang ai byin chye gaw, i, Karai Kasang hpe gaw tsawra ai law nga, htingbu wa hpe n lu tsawra ai, i, anhte hta byin chye. Karai Kasang hpe tsawra ai ni, ngu ai ni, i, masha Karai Kasang man hta myi man pa ai, masha man hta myi man pa, anhte kashu kasha ni hpe kadai mung nang chye hku kaba wa sanu ga yawng kadai n nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe masha man hta myi man pa shangun mayu ai, Karai Kasang a man hta myi man pa shangun mayu ai. Shawng nnan, ngai shawng, nang shawng, ngai kanu kawa tai nga jan, ngai kanu tai nga, ngai kawa tai nga jan, Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam hta anhte kaba wa ra ai. Wisdom hta kaba wa ra ai. Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta anhte kaba wa rai yang gaw, anhte a kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang man hta myi man pa ni, masha man hta myi man pa ai kashu kasha ni tai hkra anhte lu bau maka sa wa na re, ngu na, ndai ram hte hte mi, Karai Kasang a mungga hte e, Madu Yesu Hkristu a kasi hpe la nna me e, anhte ni n-gun lu la na matu, ndai ram hte hte garan kaja na hku rai sa law, chyeju kaba sai.